Já, við erum hérna út að reykja. Ég að fara að reykja út að Jóni þarf félagskap. Þessi gætna. Að því ég í gipsi. Já, þetta svona samúð. Samúð retta. Já, einmitt. Hvað ætlar ekki að spyrja okkur á einhverju svona? Þú fá okkur hugmyndir og svar? Nei, nei, þið bara... Við erum sem búin að segja allt í kvöld. Þið bara gerir það sem við... Ykkur sínist. Það heldur búin að dala allt í kvöld. Já, ég heldur búin bara með orðin. Já, já. Ég held að það væri endalaust. Það þarf að fara heim að hlaða. Já. Er þetta ekki sími? Er þetta bara kamera? En af hverju er hann svona stór? Hvað er hann gaman? Nú, já, stóri má ekki svara, já. Já, hann er flug á veg. Já, þetta er fly on the wall, dokkur. Það var komað hann í, komað í hérna og kakað frúin hér í Hamborg. Þessi, ég kann það neikið. Hvað gaf frúin þér í Hamborg? Þú mátt ekki segja svart, ekki hvíl, ekki já eða nei. Banka. Já. Tvær mínútur. Ég veit að tvær mínútur og svo fljótur að líða nema þú sérst á vídeo. Getur það verið? Já. Hvernig? Já, það er... Það er gott tímaskip. En það er náttúrulega hérna lengsta bíl sem er stöður. Lengsta bíl? Sem... Og bíl framhjá? Sem... Nei, sem